haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrongno khakhayo noro kahamno tongna hnai somung channel tini tui phaijao ka kwtwi sramnani hnai dugan rogo mo hai design no gya kwtwi phaidi hingka ani video no paya sakjora tin norok nai tongdi ke norok buji manana angoro kaisa sankini nakha kaisa takari nakha moida sankinani bagai 2 cup rokha moida ompore te cup kaisa ri ruwana nahadi jaga se sagliya kuplung ngi thangka tabuk teruk teruk kaisa ma sangki jinai ekdom aste aste ke ma sangki nai moida rong no belai no sangki nani dorkar nahadi chikon chikon budul tongo bon bagai no sangki nan dorkar som ronai tabuk somas keprap khaya somojon khani ronai tabuk kalo jira kisari ronai norok nangkha angkai jira borei mano angkai kalo jira rakha obono tabuk mix khainai mix khaibai mane yagulo tabuk thok ronai norok thok ni jaga gi bonai mano angkai thok oro 3 চামচ rong gana thok bai kaham kai mix khainai obono bulnai kaham kai nahadi bulbai man yagulo kokai na khainke ojon kha tabuk oro tui kisa kisa kai roi sapik nai eglogi tui kolom khai tar di teruk teruk khainai norok sapik di nahadi tabuk tui taisa nangnai obono haike teruk teruk khaino tui ruruwi sapik nai obo haiyeng kha nahadi kaham kai sapik nai bono obo haiyeng kha kisa taideng kha tabuk ojorao thok sakao kisa buli bono kholobui toni tonai hingke kholobui tonmani yagulo yango ekta bati kaisa nakha ang o jaga 3 চামচ moida rifika haino hai tabuk moida ni sai kisa kobang khai thok ri rwana thok 3 চামচ 4 চামচ rok rui galo gano bono galogoi ojon khainai nahadi obo mix khainai obo haike no mix khaina noro gi baibo khaimano obono gi baibo khlaimano moida rena nangya gi hingkangke nahadi yango khulogoi nakhangke moida ekdom norom wngkha tabuk bono kisa sapigoi tak budul budul khlainai nahadi bwswng norom wngkha ekdom kahama wngkha obono tabuk budul budul khainai puri sermani haike no puri ni budul sakaina khayana kelek kelek khaya nahadi ojon khai jotono ojon khayei same size khayei no ang budul budul khaibai nai nahadi khaibai ke jotono budul budul tabu belenai obono belenai tabuk ekdom puri haikene belenai asuk patla bo khanya nangya asuk roja buya puri rok seri chama haikeno belenai nahadi bele bai ke mo haikena khaikya ge tabuk je o moida bai thok no mix khaimeno obo o jaga bulnai o sakao kisa phuli ri bainai phulbai mane yagulo ani yago katar tongo pizza katar ango katar bai ranai norok thani gori hingkangke chakur bai phano norok rai mano yang kinaro bo rabaya ayang kina busugo bo kahamke raya kesaro simisi rawo yang kinar kinar kisa phaknar gi radi nahadi obo haike ang yang thuk thuk khaya kinaro kisa kisa nargo obo haike teruk teruk khai dol nai tabuk obono o rajak no teruk teruk khai dol nai o moida bai thok buljak phulmani karon hingkangka oro to doli tubuye diba aboni bagai borok srab yangnani bagai hingke jemon sherpru kai borok khulok jagai thangnai te aboni bagai obo haike dol bai kha tabuk kisa mothoroi ompore khai tolao khai phanangai renai যেমন যে ভিডিও নুংমা হাইকে নাহাদি ম হাইকে খ্লাইকা তাবক তাই কাইসা হাইনো হাই নরক ন ফুনু গানা স্রাই স্রাইকে নরক বুজি মানানি বাগৈ অমনো বাহাইনো বেলে বাইখা তাবো অ ময়দা বাই থক ফুলজাং ন অর সাকাও বুলি রেনাই kaham kai mix khai nai yang taisa haino hai katar bai no rafinai obo hai kai norok jodi no ani channel katalang to nor ani channel subscribe khai di tai ani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no asek no hambai norok ni hamjang mang belai no nango obo no bahai na hai dol ba kyange kisa mothore obo no bahai na hai tola digi o khai sarap re ri nai na hadi mo hai ke no mo haike no khainai haino hai obo bahaino hai bele kha mono bahaino hai phulnai mo haike no jotono khlai bainai obo khlai re chaka phulmani karon hingkangke obo sara biangnani bagai norok buji mangkhana norok jodi no gi jaja kha gi bori mano ekdom tebo motom nai gi rok roi khlai ke hingkangke ge jototuku rubi khe rawi mangkhangka asung no naithok nai ta angke rubi khe rawi rekhangkangke naithok ngo omte heke mangno ang jotono khlai bai sinai je tongmani
gobangma omo haike no nogo khlaike hangkai nijini khani musungtwi design khlaisai mano obo hai kuno dugan rogo bo norok nugya khuna nahade asuk gobangma khaikya ekdom naithok naithok wngkha mairang thainwi wngkha tabuk sermani digi thangsinai tabuk thok box hawi thok tungkha asukbo hitya thok asuk tungya hingke ani hor bo ekdom kom no khlaijak tamge hor kwbang thok kutung hingka hingkai tatarin khamai thanai bising rok munglak aboni bagwi hor kom khaino bono truk truk khai muphunai hingke bini bono chaksi chaksi haikhe hingke aporo se phiroknai tangnai nahadi chaksi chaksi haikhe norok nugui tongkhana bwswng naithok naithok khe khulokjagui thangka je dolui tumani abo nahadi mo haike tabuk truk truk khai phirogui riri bainai ekdom naithok naithok wngkha norok nugui tongo norokni bwskango no khai tongba abo haike nogo khlaijak hangkai belai no kaham belai no naithok bwkhani muchungtwi nung bwtwi design khaisanani abo hai khlaimano nahadi bwswk rubi rubi wngkha naithok obo haike no tikhlai sinai mono mo munui thangka mono tikhlai bainai jotono ekdom naithok naithok wngkha norokbo nugui tongkhana haino hai tabuk tei koksa rwphinai obono bo haino hai amtwi khaino serpi paisinai obo haike tebo oino design bo khlaisai mano norokni je muchungtwi nahadi omo bo haino hai naithok naithok kasaka omo bo kwchak kwchak khaino bono bo haino hai tikhlai bainai jotono naithok naithok khlaiwi nogo khlaijak hangkai belai no klai ekdom kaham ekdom fresh thok bai masao o thok no bo muisai mano oro to kuno tai extra chini rok kwrwi ba sudo moida simi serma ba omo taisa haino hai muisai mano nahadi asuk kwbangma serkang obono odek kwtwi chini bwtwi khlainai kwtwi bai khe khlainai tei odek khai omo haike no chanai abono kwtwi khainani bagwi tabo ang karai kaisa box haka o jagao ang chini 1 cup nakha norok bati bai phano nadi chini no cup bai phano nadi hingkai 1 cup chini rwmani pore ang आधा cup twi rwkha norok bati bai 1 bati nakha hingkai आधा bati twi rwdi tabo horbo mwswngwi rwkha chini no goli rwnai kaham khai kutuk rwnai nahadi chini goli kha ang o jorao kisa serapung serapung kanyo ungo asuk nangya kang kisa lebu butui buri rwkha no video kaliya lebu butui rwui rwkha lebu butui rwkha hingkai chini rok bwthap wngyangna bagwi nahadi bwswk kwtwi chana norok chini bisingo bwswk tonai abo nongno ojon tei norok tonde angkhe tartari no tikhlaika asuk kwtwi khaya hnai hingke asuk no nahadi amo hai wngkha khakhayo norok buji mankhana hnai taisa norok bai malai phinai next video o।